I know my next win is the best one, so I tell them that I'm on to the unclean. On to the next one. On to the next one. On to the next one. Hello there, lovely people, and welcome to the Future Game Show Spring 皆様、 Showcase フューチャーゲームショーへようこそ。おはようござい I'm ます。 Deborah Wild, though if you're not an 私は Ishtar, デ you'll ブラワ know イル me ド。 as Lae'zel from Baldur's Gate 3. バルダーズゲート3のレイゼル役をやっております。 Nightmares, depending on your playthrough. And I'm Shai Matheson, the voice そ of して私 Scar は and シャイア・マ Wuthering ックソン。 Waves, a cruel and twisted maniac, Sylvando in Dragon Quest XI, Darling, and the hero Gotham メイ deserves. チョウやドラゴンクエスト when he's made 11、of plastic そしてレゴバッ bricks. トマンの声優をやっております。 I'm Batman, Lego Batman. I didn't know we could use the second camera for dramatic effect. Oh yeah, that's a 2つ目の little カメラをこんなドラマチックに使えるなんて思ってもいませんでした。 Anyway, we さ have て、 a jam-packed show for 今 you 日は素晴 today, らしく full of たくさんのもの exclusive が trailers and たくさんのゲームを developer 紹介 deep でき dives ま into す。 the hottest upcoming games. But before we 素 begin, 晴ら we'd しいゲー like ム to がたく thank さんあり you ま for すよ。 joining us as we enter our 6th year of helping you discover something new. そして We've 今 featured 回 over 6 1,000周年ということ games で so far, 皆さん and 本当にい the つもありがとうご first ざいます。 award-winning titles like Immortality. More たくさんの recently, 受 we 賞 brought you 作 the 品 world premiere of last など year's もご紹介 indie できることと breakthrough 光栄です Blueprints, as well as the reveal of one of the top wish-listed games on Steam, そして The Steam で Expanse の Osiris 最 Reborn. もウィッシュリストされているゲームの紹介も今日はできます。 And with the help of our friends at Behind the Scenes Look at Resident Evil Requiem. そしてバイオハザードレクイエム So, の if you 紹介 want な to ど show も your できま support す。 for some amazing new games, head over to the dedicated Future Games Show Steam page and wishlist your favorites. フューチャーゲームショーの Steam ページでウィッシュリストとても簡単にできますので皆様ぜひ行ってみてください。 But why would you? There's no reason. No, because we haven't even shown you our first. まず我々ね、最初のゲームすらまだ紹介していませんからこれから紹介 As し long ま as し you ょう。 say the magic words. Now, roll the trailer. さあトレーラーです、どうぞ。It's a simple job for men with nerve. The roses
That's why you're here. That place will make your skin crawl, but it'll make you rich. Break in, take it, get out, and keep it quiet. We don't know what happens in there, but that place, it twists men. What are you doing? Left. Do you hear me? Answer. Joe? Joseph? Joe, I'm here. Help. And above all, remember, those places must remain closed. You see, it's a simple job. Break in, take it, get out. That's all. That was your first look at Cordura, a 今は cooperative コーデューラで psychological す。 horror game that 初 preys めて on の your paranoia. 映像となります。あなたの重心のパラノイアとどう対処するかのゲームです。今すぐウィッシュリスト登録してくださいね。これポップパンクのアクションアドベンチャーです。ゾンビとして、ゾンビ少年としてあなたは生きていきます。Stupid Never Dies was unveiled late last Stupid year. Never We've got Dies. an exclusive gameplay trailer これ for は this body hacking RPG coming at ゲー you. ムプレイの、トレーラー動画が初めてでございます。ぜひ皆さんチェックしてみてください。Go down. Dive where? KOM has swallowed up humankind and seized all of our collective intelligence. Since you now have the same ability he does, you can take it all back and resurrect the human species! I'd give my life to get hers back. Oh wait, I'm already dead. The only way to revive her is to dive into the dungeon, eat KOM, and seize the over-technology. You should start heading back. There's a special kind of miasma that drifts within the dungeon. Therefore, there is a time limit to your activities. You return to the dungeon. It should reduce the time required to rejuvenate. The speed of your growth will increase with each trip to the dungeon. One thing is for certain. Once the power in the cold storage goes off, your girl is a goner. You told me this now! Flushing yourself into a dungeon. 自分をダンジョンの中に洗浄していく怖いですね。Stupid Never Dies is Stupid coming out Never Dies later は this year, but you can 今年の後半に出て wishlist き it ま now す on PC and PlayStation. 今現在 And ウ remember, ィッシュリストできますので every チ wishlist ェックしてください。 Okay, so すべ up てのウィッ next, シュリ we've スト got は a 助か scoop り on ま a すので brand ぜ new ひ登録してね。 jungle-centric DLC for Dave the Diver. The Dave the Diver の心理 DLC です。 Where the catch of the day is entirely up to you. あなた自身の聴感によって寿司ネタが決まります。
Consider your summer plans sorted because Dave the Diver in the Jungle is coming 夏 to の all platforms イベ on ントはもう June 決まり 18th. ですね。 And while you've got your 6月 calendars 18 out, 日 why に not leave デーブ・ザ・ some ダイ room バー for 来ま our すので next チェックしてみ wait てくだ for さい。 it world premiere. さあ次の世界初公開情報で It's す the。remake of delightfully spooky adventure game リメイク Killer リメイ App ク for the humble CD-ROM. CD-ROM 時代のリメイクだそうです。どうぞ。Old man Stauff built a house and filled it with his toys. 6 guests came one night. We shouldn't go walking alone. Their screams the only noise. This is a game, nothing more. One of us is going to win that prize money. I say, every man for himself. Apparently, there's more to this than I thought. And what about the rumors? They're just that. Rumors. No one came out that night. Not one was ever seen. But old man Stauff is waiting there. Crazy, sick, and mean. The seventh guest is on its way to セブン PC ス and ゲスト console, 7 so 人目 get の it ゲ on ス your ト。 wish list ASAP. こちらリメイクとなります。ウィッシュリストぜひ登録してください。 Do you remember those さあ次は 3D pixel art clips that went 3D ピクセルアー viral ト覚 on えてます social か media but were 少し前 made に with Twitter でちょっと AI X でバズりました。 Yeah. Imagine if it was possible to make something like that without destroying the environment and 環 making 境を PC 壊 parts さず even に more 今 unaffordable. のそのような映像を出せたらすごく Because 素 a 敵ですね。 solo developer has taken it upon こちら個 themselves 人 to の開 build 発者 an 一人で immersive sim in that style. 没入感の It's 高い already racked up イマーシブシも作ることを可能にしました。そして今10万のウィッシュリストがありま So す。 here is the gameplay reveal さあこちら for ゲームプレイ Project です。 Shadowglass. シャドウグラスのゲームプレイをどうぞ。Finest apples coin can buy. What'll it be? Raise your drinks, fellows. Stop right there! You can get your hands on Project Shadowglass プロ when ジ the ェクト demo シャドウ launches グラス on の Steam デモ later 版 this year. が And yes, 今 if 年 you 出 couldn't ま already す。 tell, it's a love letter to classic games そ like して、 Thief and 古典的な Deus 昔の、 Ex. クラシックなゲームのラブレターっていうのがよくわかりますね。 Well, さあ次はです I ね mean, only the hottest game of the そして year. とてもとても素晴らしいゲームですよ。 Thrust into a spotlight. スポットライトにね当てられた素晴らしいキャラクターのゲームです。 Of a Shakespearean そ tragedy. してさまざま But な hang on, 積み this 木 is ゲ the developer ーの、 diary for ゲームとなります。 Lego Batman, isn't it? Shine. こうやってレゴバットマンですね。 Okay. ああそうですか。あなた声やってますね。どうぞ。 Good evening, Gotham. Join us in a celebration of absolute chaos. Hi, my name is Matt Ellison. I'm executive producer at TT Games, currently working on Lego Batman Legacy of the Dark Knight, which is an open-world action-adventure game where you get to experience playing as Bruce Wayne, taking him through his journey to becoming the hero of Gotham City, so from origin through to legend. This game is truly a celebration of all things Batman.
you'll be able to experience all the DC lore from comics and films and TV shows, and all of this will be brought together in this game with a Lego twist of humour added throughout the whole game. Let's get to the root of the problem. We don't do that. Sorry. So in this game, you'll be able to play as Batman, Robin, Nightwing, Catwoman, Batgirl, Jim Gordon and Talia al Ghul, and all of these characters will have unique progression and skills you unlock and different abilities and different gadgets that you'll be able to use in the game. So Jim Gordon has got a foam gun which you can use to gun jump different gears and things to solve puzzles, but you can also use it to immobilize enemies in combat. That's a really fun and effective way to deal with people there as well. And Catwoman's used a whip, and she's also got a cat that you can bring out, and that again can be used in different ways to help you get through the game. One of the other really cool things is the new combat system that we've got in the game. With this, it's very action-packed and fluid, and very dynamic, and people really feel powerful and in control of these characters as they take on the enemy. And you can also use these different gadgets in the combat. For example, Batman, he's got batarangs that can distract enemies, stun enemies, and then you've also got Batclaw, which you can use to reel enemies in and get them up close to fight them. As you'd expect, Batman and his allies are finding a whole variety of villains throughout the game, so all of the famous DC supervillains are here. So Mr. Freeze, Poison Ivy, and there are many more as well. So you'll be fighting a variety of the enemies as you go through the game. One of the cool things about LEGO games and what people expect from LEGO games is to do different things. 様々なものがあることです。そして、このゲーム本当に様々なことがあります。スーツ自体も100種類以上ありますし、様々な世代の時代の服装を楽しむことができます。バットマン、初期のバットマンの服装であったりとかもありますし、1939年の頃のバットマンもいます。そして新しいコスチュームですが、バットマンとロビン。2008年の頃の構想としてこれ開始しました。今回その2つのスーツも入れ込むことが可能できました。そしてここでは我々開発でこれを記念してとても嬉しいです。今すぐにウィッシュリストを入れてくれたらありがたいです。5月29日発売ですので皆さんぜひチェックしてください。I hope you enjoyed that deep glide into the mean streets of Gotham City. 今のゆっくりとした登場を楽しんでいただけましたか？ Legacy of the Dark Knight is coming to PC, PlayStation, and Xbox on May 29th. PC、PlayStation、Xbox に登場です。So put it on your wish lists now. 今すぐウィッシュリストに登録しろ。Next up, we have some exciting news about Void Interactive's tactical SWAT shooter, Ready or Not. タクティカルシューター、レディオーノットです。911, what's your emergency? Tell me, officer, have you ever seen a city topple like a house of cards? It's beautiful. Funny how fast everything just falls apart. But we're not so different. We all break. Eventually, some just make a little more noise doing it. You call this chaos? I think of it as more of a correction. See you soon. こ
電ファミをご覧の皆様、テクニカルイシューで Ready or Not 少々お待ちください。 is out now on all platforms, introducing new missions and fresh cosmetics for you and your friends to check out. Be sure to jump in after the show. And while you're organizing your next Discord session, we've got another world premiere. Fresh cosmetics for you and your friends to check out. Be sure to jump in after the show. And while you're organizing your next Discord session, we've got another world premiere, especially for you. Are you going to get to do all of 世 these? 界初公開 This 情報 one's で an す。 ambitious remake of a classic 80s strategy game 古典的 set な in ゲーム the の Middle Ages. を80年代をベースにしたゲームになります。どうぞ。 England is at war. King Lionheart knighted his greatest warriors, but the king's murder shattered the realm, and each lord sought to seize the crown for themselves. In the year of our Lord 1986, Defender of the Crown launched. Raids, tournaments, siege and conquest. In the year of our Lord 2026, Defender of the Crown returns. Retro mode, featuring original visuals and gameplay. Classic mode, with new graphics and refined systems. Kingdom mode, with new trials to test your claim to the throne. 3 modes, 1 legendary experience. Defender of the Crown. Draw your swords, because Defender of the Crown, the legend returns, is coming to PC and consoles later this year. こちらのゲームは PC とコンソール今年後半に出ます。 Before we move on, just a little note to say, we'll be uploading all of the individual trailers from today's show 本日紹介した動画はすべて FGS のチャンネルで見ることができますので、ぜひチャンネルの方も登録よろしくお願いいたします。 Okay. Now, next up, we have the latest update on さあ、 adorable 次はとても可愛いアドベンチャーの最新情報はアドラブルアドベンチャーズをご紹介です。赤ちゃんとなって楽しめます。どうぞ。 This little guy is Boris. Even though he's young, Boris has an incredible sense of smell and can use his nose to learn about the plants and wildlife around him. The park is full of exciting things just waiting to be discovered. But with so many different areas, it's easy to get lost, especially after the fire. Boris knows that his brothers and sisters are out there, and while finding them won't be easy, he's determined to bring them back together so they can be a family once more. The aptly named Adorable Adventures is sniffing its way onto PC, PlayStation, and Xbox later this year. What have we got next, Dev? Well, let's keep the good games rolling with a developer overview of Unboxing Mr. Coup, a hand-drawn adventure game from solo developer Nacho 個人 Rodriguez. 開発者の Take ナ it チョ・ロ away, ドリゲスさ Nacho. んからです。どうぞ。 Hello, I am Nacho Rodriguez, and you're watching a little bit of gameplay of Unboxing Mr. Coup. This is the sequel to The Many Pieces of Mr. Coup, which was launched on September 2023. And this is a fully animated graphic adventure, a point-and-click game with a lot of hand-drawn frame-by-frame animation. I am the director and animator of the game, and I love to create surreal stories, and I love to tell stories without words, only pictures moving around, cartoony, fluid, surreal adventures, slapstick. And I love to put as much control as possible in the hands of the player, so I want every click to be responsive, every little action to be fluid and responding to whatever the player commands, and to let the player play at his own pace. So you will get to explore a story full of adventures, full of puzzles, and full of slapstick, hilarious, fantastic adventures.
where Mr. Ku may suffer something even worse than getting cut up into pieces. Maybe this time he will get dissolved into molecules. The game is currently under production, but you can already wishlist it on Steam. Thank you very much. See you! Unboxing Mr. Ku is coming soon to PC and アンボクシングミスタ consoles, ー so ク make sure it's on インシ your ェルコン wish ソール list に to すぐ catch 登場 all し the ます。 latest updates. And ぜひ without 登 further 録して ado, 情報をお待ち here's く your ださい。 first look at gameplay from Calex. さあ、カルキックスの動画でございます。謎の宇宙人の惑星を舞台にしたアクションアドベンチャーゲームです。Calex is coming to PC カ and レック consoles スは in the PC とコ summer, ンソ but ール you に can play 夏 the に demo 登場で now す。 on でも Steam. デモ版今すぐプレイできます It's よ。 time for our check this out. さあ、 First, 次は developer deep dive. 開発者への fraction. 探求です。 Ones to watch is where we delve Ones into an to upcoming game that watch. players have been raving about online. The 中 visceral 世の medieval 戦闘で combat プレ of Blight プレイヤーたちがずっ Survival と語 made って an いた immediate ものをやっと impact 体 on 験できま social す。 media. So we asked the game's developers こちらは what players SNS で can ものす expect ご from く this promising バズりました horror ね game.。そして直接本人たちに聞いてみました。Hi everyone, Ulrich here, Creative Director for Blight Survival. First off, on behalf of myself, Mats, Ash, and the team, thank you. Hitting 1.5 million wishlists is a massive milestone. We're incredibly grateful for your support. We're taking the time to make sure that it pays off when the moment comes to put Blight in your hands. When we teamed up with Behavior, we spent a lot of time digging into the original vision for Blight. It quickly became clear that if we wanted to truly do justice, we needed to take a step back and rebuild our core systems from the ground up. We're designing Blight to be a brutal, visceral game. Combat is meant to be felt, from the first clash to the final deadly blow. These finishes are just one part of our immersive combat system that we can't wait to show you in the future. We've started ramping up on small-scale playtests, so for anyone who's interested in shaping the future of Blight, join us on Discord. Thank you from everyone here at the team at Blight, and we can't wait to see you soon. Thank you to the Blight Survival team for that Survival inside 皆様本当にあり scoop. が Make とう sure ご you're ざ in い the ます。 official Discord for information on future ディスコードに playtests. 登録してプレイテストの詳細をお待ちください。 Power Wash いいアイデアゲーム Simulator, が but you're あるんですけど restoring も、パワー natural ウォッシュシミュレ spaces ー to タ their former glory. Well, that sounds ー。しかし wholesome. 以前の栄光を Alright. 取り戻すためのも Yeah, ので but す。 get this. 確かにいい Your ですね。 in-game contributions actually impact real-world ゲーム recycling 内での efforts 行動 too. が現実世界にも影響を与えます。そんなゲームです。どうぞ。 Okay, regroup. Everyone over here. Copy that. Let's move.
Alright, Tim. Let's clean this zone. Yeah. Hey guys, we gotta do the shipwreck. Okay. Let's move. Stick together. Here we go. Come on. Oh, what this? Oh. Oh, look at that. I've got recycling covered. Anyone got rope? Yeah. Yeah, I got it. Where's Brian? I think he's in the kitchen. Almost done. I've got something over here. Over here. Wow. Oh, look at that. So cool. All right, let's celebrate. Yes. Awesome, guys, we did it. Unearth natural beauty with your buddies when Clean Up Earth launches on PC, PlayStation, and Xbox later this year. 今年後半に登場です。 A slightly different cooperative experience. 次は Here's 少し違うゲームです。 to tell us more about the studio's space station thriller 宇宙ステーションのスリラー、Directive 8020です。どうぞ。The organism. It can manipulate its physical appearance. Scan complete. Subject unidentifiable. It can change shape. It can turn into any of us. Mitchell? I did everything right. I did everything. Stafford, it's me. That's enough. Prime your sofa pillows because Directive 8020 launches on May the 12th on PC, PlayStation, and Directive Xbox. 8020は5月12 Here's 日 the に launch 発売で trailer す。 for 1348 X-Voto, a X-Voto cinematic のトレ action ーラーで adventure す。 that follows a young knight 中 in 世の medieval 若 Italy. い騎士、イタリアの若い騎士のゲームです。どうぞ。 Justified the means. Every deed has a price. In times such as this, when folk feel abandoned by their fellows, abandoned by God, wrath and vengeance thrive like weeds. Wherever you are, I shall find you, Bianca. This, I vow. I will not fail. I will not leave without you, Bia. This bloodshed, this suffering must end. X-Voto is out today on PlayStation and PC and stars Albie Baldwin as well as a friend of the show, Jennifer English. So don't miss 友 it. 人のジェニファー・イングリッシュも登場しております。本日初 Now の from で Shadowheart す。 to Shadowstone. This is the next game from Secret Door, the team that brought you シークレ Thunderfolk. ットドア Let's から find の out when you ゲ can ー go ムでござい hands-on ま with す this。dark ダー fantasy クファンタ tactics ジーの roguelite. 戦術、いつ実践できるか、見てみましょう。どうぞ。 To Shadowstone. The Witch. The Berserker. The Pyromancer. The Ranger. There's no escape from Shadowstone. Shadowstone is coming soon to PC, but you can sign up for the playtest on the game's Steam page. Now, Shai, I think it's time for プレ some イテス friendly ト、 competition, チェッ don't クして you? みてください。 Beat me up again, are you? Oh no, I'm saving that for later. いや、僕 I'm 殴んない talking よ about ね。 the 後で殴っちゃう HyperX よ Cloud。Alpha 2 wireless さあ、 headset ワイヤレスヘッドセット、ハイパー X の、 Yes, プレゼン courtesy トの of ご our 紹介 friends で at す。 HyperX, you can be in with a HyperX chance の of おかげで winning one of 5 pairs of these lovely gaming 5つのうちの headsets 1つの by ヘッド entering セ our ットを competition. Just が follow 当 the た link る on 可 the 能性があ screen りま now. す。
日本から当たるかどうかは、詳細を確認してみてください。Which is why they offer up to 250 hours of battery life. Well, that's enough for at least one completionist playthrough of Baldur's Gate 3. And who wouldn't want to hear Lae'zel's battle cries booming through those 53mm dual chamber drivers? You can also enjoy simultaneous 2.4 gigahertz and Bluetooth connectivity, as well as tinker with the RGB base station, which lets you program game-specific macros, switch between devices seamlessly, and change the color of your setup depending on your mood. Head to the link and good luck. And now for something completely different. Bandai Namco has some news to share about Little Nightmares Altered Echoes, the VR spin-off of the famously great franchise. さあ VR 版です。どうぞ。Little Nightmares リ Altered トル Echoes ナイ is ト coming メ to ウルタエコーは PSVR 2, PSVR2、Steam VR メタクエスト4月24日に登場です。ウィッシュリストぜひ登録してください。Little Nightmares. No, PSVR2. All right, we've got some brand new gameplay for さあ、シルバ Silver ーパイン Pines ズの now, 新し a いゲー moody ムが登場で survival す。 horror game set in a 不 small 思議 American な town. ムーディーなサバイバルゲームです。どうぞ。It was the strangest thing. I feel like I'm dreaming. I don't remember going to this place. I thought I was somewhere else. I'll find Eddie Velvet. I promise. That guy looks like he could use a damn fine cup of joe. Oh, and maybe some あいつはいいコーヒーをちょっと飲む必要があ You る two ね can。take a trip to さあ、 Silver シル Pines バ when ー it パイン lands ズ on は PC and consoles PC later と this コンソールに今年後半 Alright. 登場です。 We've got something pretty special for you now. そして特 There 別 are なものを no 用意しておりま ghosts at す。 the Grand is There an are no upcoming ghosts spooky at the renovation Grand. game where you restore a イギリスの crumbling 古いホテル English を復元 hotel する with リノベーション talking ゲー power ム。 tools. そして The 中 hotel に might は be haunted, し and ゃべ there's a る talking 猫も cat い in ます there よ。 too. He's called Mr. Bones the Bastard. ミスター・ボーン But ズ、 most そしてろ importantly, くで it's also a ろくでなし musical と呼 with ばれています。 Lovecraftian vibes. ラブ And ク you ラ know フ how ト we like 的 our な performances 雰 here 囲 at 気 the もあります Future よ。 Games Show. So without further ado, we'd like to welcome Marcia さあ Richards and the マルシア・リチャー Concierge ズと to コンシ perform ェ an ルジュを original ご track 紹 from 介 their したいと No 思いま Ghosts す。 at the Grand. There are no ghosts at the Grand です。どうぞ。
Well, that really lifted my spirits. Oh, and you can lift some spirits of your own with a high power vacuum when there are no ghosts at the スピリッ ground. トはゴースト Launches と on 精 PC 神 and の Xbox 絡みです later this year. さあ今年後半に PC と Xbox 発売ですさあ次はラストフラッグ5対5の忙しいゲームですヒーローシューターそしてかくれんぼですどうぞ Off the water cooler, in the trash. Off the plant, off the picture. Off the jetpack, off the disco ball, down the hatch. Off the amp, off Julius. Jail time. Off your face. Off your mother. GG. Last Flag is coming soon to ラスト PC, フラグ but は in the PC に meantime, 間 you もな can く登 post 場 it で onto す your wish list and ウィ keep ッシュ an リ eye ス out ト for ぜひ future 登録して playtests. くださいそしてプレテストも予定しております We've got a medley of 4 exciting 4 games up つ next の featuring こ a う Damon テンション高ぶるゲームがあります Don't よ worry, 悪魔とかで出てきます roll the montage. さあモンタージュですすぐわかりますよどうぞ First up is Anarchy Road, a post-apocalyptic combat そして racing アナ game キ where ー you ロード dodge traps and レー destroy ス your ゲームで enemies. すトラップを返して Also, 敵を破壊します throwback. そしてローカルコープもあります Next, よ we're looking at Damon and 次は Baby, a デイモン highly とベイビ technical ーです twin-stick shooter backed up by an emotional story. It はい follows a とても gun-toting 感 demon 動でき and る her ストーリーをベ adorable ースに companion し in た a world が背 full 景 of にある horrible アクションアドベン creatures. チャー、ね、さあプレイオーダー今すぐ予約と予 Or 約でき how ますよ about Astrotechs, an さあ isometric 斜め視点の戦略シューティングゲーム where で you す chart the hazard-filled hallways of a gloomy spaceship and protect its さあ damaged 薄暗 systems い from nanotech monsters. 宇宙船の中をナノテックモンスターと戦いま Finally, す we have そして最後には Demon Lord Just a Block, デーモ a ンロードジャス grid-based トアブロック roguelite where you グ play リ as ッ a ドベース square of decapitated のゲームです royalty with 断出された deceptively 王 simple 様となると controls and a flexible build system. You'll make your way 単純 through なコ a ントロールだけども quadrilateral とっても world to フレキシ take ブル down な the システ usurping ムです Dragon Queen. Hope you enjoyed that. Remember that さあ you 今 can のフラッ find シュ楽し every んでい game ただ from きましたか today's show on our dedicated Future Game Show Steam page. スチームページ、フィーチャーゲームショーの専用スチームページで全てチェックできますので見てください。さあもう一つの注目したいゲームです。世界初 Here's the 公開 next 情報 project です。 from the team that brought you Moonlighter. ムーンライターからのチームからのゲームです。どうぞ。Ages come and go. Yet mortals never learn. Foolish enough to challenge me. Only to see me rise. Deadlier. Bloodier. Thirstier. You'll never defeat my army. Nor conquer my castle. We're cursed to fight, night after night. For all eternity. For my master. For her. Ding, ding, ding. New genre just dropped. 新しいジャンルですよ、 Revamp 皆 is さ a ん。 Tower Defense Vania. タワーディフェンスバ Yes, ニア that's で how す。 the devs are describing it, not you, 開発者はそのように言ってます the。あな developers, たじゃな of く course, 開発者が言ってるん and で it's すよ。 coming soon そして to PC PC. にも But すぐ who 来ま knows? す。 I think this dev would make a really good dev, and safe to say I'd have some pretty wild ideas. すみません、今のジョークはちょっと分かりませんでした。 Deep dive coming up next, and this さあ次 time は we're focusing ハロー on サン Hello シャイン Sunshine, というゲ a ー game ム where you について survive 深 in く the お shadow 話 of a 聞いてみましょ giant う。 friendly robot. 巨大なフレンドリーな Here's the developers, 優しいロボッ Red ト Thread Games, と一緒にプレイするゲームです。レッドスレッドゲームズです。どうぞ。
and see if you do it better than me. Show you how it's done. We're working on Hello Sunshine, a survival mystery game where you play the nomad who's walking in the shadow of a giant robot. And you're on a journey to get to a tower. And the journey is all about figuring out who you are, where you're going, and what is the mystery of this grander world you're in. この世界の謎と何なのかを知る旅に出ます。 Which people found really cool. And そして巨大ロボットから始まるトレーラーなんですけど、皆さんとてもこれに興味持ってくれましたね。ゲーム自体もそれから始まります。 It's just you, the sun, which is very dangerous in this world, and the giant そして巨大なロボット、それしかありません。 is your haven at the start of the game. You venture out to the shadow to find 影を探索して資源をかき集め、そして世界を知る。 And as the game progresses, そのゲームが進むにつれて、世界より深く入ることによって、 But you're always following this robot, and the relationship between the main 影や太 character, 陽 the から player 逃れられます character, が、 and the robot い is つでもロボッ key, ト it's と一緒です。 instrumental in this game. But you're always on a journey. The robot is always いつでも walking ahead. ロボット So と unlike 旅 a をし lot て of います。 survival games, 他の which サ are バイバ about ル sort of ゲーム having と a は異な hub り、 and then you sort of venture out from that, your hub keeps moving, あなた and の it ハブ keeps pushing you through this world. 基地とな And る at と the ころ start, で you すね。 don't は have ずっ any と移 way 動 to していま interact す。 with the robot. You know, you're just sort of ロボッ like トとは trying to インタ figure ラクトは out 別 like に what 最 is 初はな this りません。 robot doing? Where is で it ロボットは going? 何をしているの It's か。 going the same where どこ we're に行くのか。 going, which is great, but how long will that 一応私 last? たち But as が the game プレイヤーが行っ progresses, た the ことと同じ方向 relationship に向かっていきますが、 All you know is that you have to sort of get ゲームが進むにつれて、 somewhere. You don't even know what that somewhere is at the start. ロボ But you ット know と you're in の this 関 world 係 that も is like a 変わっていき the ます。 ruins of a corporate この世界が empire. 何なのかですね。やっぱりディストピア、一応その企業が支配した後の世界ですね。 And all of them are very systems driven for the most part, right? Some of them そ are して quite システムベース forbidding. の They're quite tough. ゲームが They ゲームにな require っていま quite す。 a lot from the player. We wanted to プ make レイ something ヤ that's ー a は little やる bit こと more がたくさんありま forgiving, すよ。 and that's also a little bit more narrative. But of もち course, ろんち the ゃんと game ナラティ is ブな部分も入れ very たかったです。 systems driven. Heavy is the wrong word because we don't want the systems to weigh you down on this journey. システム The systems are there in order to が to やれるこ support とい the っぱいあるんです narrative けど and も、 the プレイ player ヤーはそれ journey. にずっ Some of the と core その systems, like we've 手を already かけるような mentioned, こともした is くなかったの sun で、そ shadow, この of バランスをうま course. く考えていま Water. す。 If you stay in the shadow for too long, まず you're gonna start 影にい getting ると thirsty. You need to find some water. 喉 So が you 渇 need いて to きます。 go out into those なので ruins 早くに出かけて and see if you can find 水を some 探し water. 出さないとい Instead け of ません。 heat, it's just kind of ticking down, and you need to hydrate. はい、熱の代わりに水分補給をきちんとしないといけません。 The reason we made co-op is for コ two ープを people 作 to った sit on 理 the 由は couch with two controllers and play やっぱり split screen. There are so 二人で few ちゃんと games 遊んでほ that しいか allow ら for ですね。 that. You know, I have a daughter and I love playing games with 私は her, but there are 娘 sometimes と there 遊ぶ aren't のが that 好き many です。 games where you can sit together and play でも and 一 have 緒 an に experience where, like Jonathan said, ゲ you ーム can の either 同じ go 経験をでき together るっていうのはと somewhere ても or you 幸 can せだ sort と of 思いまし split た。 up once you feel more はい、一 confident 緒 and に go 行ったり apart. で Hello 花が Sunshine な is ったり coming っ to ていうのも、 PC. そういう経 It's 験がすごい良かった available で on す。 Steam to wishlist, and you can also sign up Steam for のウィ our ッシュリストでき playtests, ま which す are ので、でもうす starting ぐプレイテストもすぐ始まりますので、ぜひチェックしてみてください。ウィッシュリストお願いします。Hello Sunshine is coming soon to PC. Hello so give it Sunshine a wish PC に list もうすぐ and 来ます keep よ an eye out for that。そしてウィッシュリストのプレイテストをチェックしてください。さあ、太陽から今度はちょっと涼しいところへ。Will Follow the Light を見てみましょう。北極を舞台にしたゲームです。どうぞ。Come in, this is Will. How'd you read me? Come in, Will. Got two bits of news for you, starting with the not so great one. What's wrong, Cass? Is Thomas alright? Over. Oh, he's fine. A major storm's heading for the coast. You've got some time to prep the lighthouse and grounds. How much time do I have, Cass? I know. I'm coming. I'm coming. I know. Just hold on for me, all right? Get ready to set sail for parts unknown because Will Follow the Light Will Follow is the coming Light to は PC and consoles on April PC とコンソールに 2026. 4月28日に登場します。さあ、パパニーズ・ア・ヘッドショット。新パンクの FPS です。こちらです。どうぞ。I faced him once, and it was
worst day of my life. We almost caught him, but he busted out, stole a horse, and now he's coming for us. And he looks mad. I heard he's got this weird metal arm. 1 second he's shooting your ears off. The next, he's using some kind of magic to blow everything up. He's fast, he's crazy, and he ain't missing a single shot. Keep your heads down, boys, because he just turned Jim into a popsicle. Who does that? Papa Needs a Headshot is coming soon to PlayStation and PC, and it's also what my agent says when I call the office. Okay, now we've got a trailer for Atmosphere, an open-world survival game set on a series of floating islands. 浮かんでいる島を舞台にしたゲームです。どうぞ。 Do you think we'll see the people on Earth again? When I lost my son in the scorching, I thought I'd seen enough fire. Yet once again the horizon burns. This is it. The last outpost of humanity. There is no other way. Tychos might still have the answer we're looking for. We have to find it before it's too late. You can wishlist it now and stay up to 今ウィッ date シュリ ahead ス of トすれ launch. ば、 Deborah? 最新情報いつでも Prepare ゲットで yourself きます shy よ。 because we are checking さあ out 次 a は cooperative horror game that taps into コ one ー of プのホラーゲームで humanity's す。 deepest, darkest fears. もう人間の根幹の恐怖であることを利用するゲームです。 To add to that, so here's We Gotta 素晴ら Go. しい言葉ですね。こちらです。どうぞ。 Help me out. In a stomach. I got you, bro. Full of sketchy burritos. Kick him in the nuts. Yeah. The pressure builds. Your only hope. Looks like we gotta find a key. Your only relief. Ah! Ooh, loot. Oh, I got a forge! Lies in haunted halls. Anybody got some clean pants? Don't touch me. Oh, why are they full of corn? Find the key. Holy. Make it to the bathroom. Bro, somebody give me a weapon. He's behind me. He's behind me. Or become the poo. Oh no! I've been pooped. Oh man, we gotta go. Run. What happened here? Got a turtle head popping, guys. No scope 360. I'm a poop, don't leave me. Oh god, they're right behind us. Get inside, get inside. We Gotta Go. April 14th. You're gonna want to wash that hand. We Gotta Go でした。ゴッタゴは行かないといけない。トイレに行きたいという意味もあります。 onto PC in spring 2026. 年 Okay, 春 shy. に We 登 get 場 it. で All right, す it's。a game about trying not to poop your pants. さあ、ズボンにうんちをしないようにするゲームです。 All right. さあ Let's move past 次 the です rogue potty humor for a second. Next. Blah, blah, blah. 次これだね。ごちゃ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 。情熱はどうなったんだよ。 Since Al Pacino started handing out awards. アルパチーノが賞をあげるようになってからいろいろ変わったよね。 Hello? もしもし誰？ Thanks for having me. 招待ありがとう Bigger, ね。 please. Like we talked about, Barbara. ごめんちょっと大きくして。バーバラさんさっき言ったでしょ。 Make me a big boy. You nodded like you understood. さっき舞台裏でちょっと大きくしてって言ったじゃない。 Oh yeah, this is good. あいい Thanks, ねバーバラありがとう。 Make him smaller. Make him あちょやめてやめ smaller. てちょっとちっちゃくしてちっちゃくして。なんで唇ついてん What's の wrong with my lips? なんで俺唇悪くないじゃん。 Fine, whatever. まあいいやまあいいや。 It's your show. Okay, well, さあまああなた welcome た to ちのショー the ですから Future ね。 Games. Dungeon experience. ダンジ Okay, is ョン this ダンジョ what ンエクス you ペリエンスだよ were ね going to。tell us about?
何しに来たのここに。あ、ごめん。ちょっと緊張してるんだ。さっきの唇ね、言われて、ちょっと自意識過剰になっちゃった。さあ、ダンジョンエクスペリエンスの紹介です。新しいトレーラーです。ダンジョンマスタークリエーションズ。さあ、没入感いっぱいのファーストパーソンファンタジーガイドツアーです。ちっちゃい RPG モンスター、私が起業家になり。いや、すごい、私、美しい左右対称ですね。さあ、ダンジョン時間かけて探索しましょう。探索ですね。そして、たくさんのダンジョンの住人たちでやりましょう。テーブルマンですね。いや、私と話さなくていいよ。テーブルとして見出してください。ちょっと待って。このトレーラー見たことあるんだけど、5年くらい前じゃなかった？いや、これ別に独占トレーラーじゃないじゃん。もっとユニークなもの見せてよ。わかった。ユニークなものちゃんと見せるから。さあ、レトロなダンジョンクローラーセクションが登場しますよ。ウォルター、ワンダ、ウェイン、ウィーバー、ウェルチ、ウェスト君。そして、ウィリアムもいるよ。本当に誰がこれ強化したの？待って、ウェイン、パーティーのトリック見せて。いや、すごい。かっこいいよね。あなたたちもいいと思ったらウィッシュリストお願いね。ダンジョンエクスペリエンスです。Well, that was enlightening. すごかったですね。さあ、名前がないマッドクラブとこのダンジョンエクスペリエンスは登場します。さあ、100万。アウトバウンド、こちらウィッシュリストたくさん入ってますね。そして新しい情報が入りました。こちら新しいトレーラー見てください。どうぞ。Time to hit the road. You heard it here first. Outbound is ここで最初の方見れましたね。 PC and アウトバウ consoles ンドは on the 23rd of 4 April. 月13日にインバウンドになりますよ。 Now our next game is about the discovery of a ninth planet in the solar system that could be humanity's last hope. 人類最後の希望かもしれない惑星のゲームです。 Closer look at the latest game from Don't Nod, Aphelion. Don't Nod, Aphelion. どうぞ。 In 2060, Earth is dying, but we might have a solution. We've discovered a ninth planet in our solar system. Long theorized, long sought, and yet so close. First observations reveal a vast icy world encircled by 2 rings. It's magnificent. Spectroscopic analysis has been full of surprises. The atmosphere is dense but stable enough to breathe with the right equipment. An electromagnetic field spans the entire planet, forming a complex energy network. Most importantly, our instruments have detected a mysterious heat source, a source that could allow liquid water to exist. Ice, snowfall, flowing rivers. This planet could have a complete water cycle. We're ready. We've trained for the harshest environment. Conditions are not optimal yet. But all the raw ingredients for habitability are here.
This world has everything to become humanity's new home. So we gave it a name. Not for what it is, but for what it will be. Persephone, the Greek goddess of fertility. It can't be a bad omen, right? Aphelion is coming to PC, アフィリオン PlayStation は and プレイステーシ Xbox ョン、 on プレステ April Xbox に 28th, 2016年4月 2026. 28日に登場です。現在予約受付中です。さあ、行くぞ。次は World premiere. ワールドプレミア。 Call it an attack of opportunity. This is getting pretty ridiculous. いや、もうやめてほしいんですけど。 I get to drown my sorrows with an adorable dog venture. かわいい犬の冒険犬に出かけます。どうぞ。Bark, jump, and zoom through a vibrant landscape in Hurdles, which is coming soon. ハードルズの中で吠えたり、犬として動きましょう。さあ次はグッドウィンゲームス。雰囲気のあるサイクリングアドベンチャー、ホワイトアライドです。どうぞ。Hello, Future Games Show. Alex here from Good Win Games. グッドウィンゲームズアレックスです。 Behind Quiet Ride. ホワイトアライドの開発です。 Psychological horror game. 一人称視点の精神的ホラーゲームです。 You have to ride through mysterious 自転車が唯一のライフライン。 known as the blind spot. ブラインドスポットと呼ばれる霧に追われた世界を探検します。 Where exploration fits the mystery. You trapped in a shifting 探索することで謎がどんどん world 深まったり解かれたりします。 Research anomalies and decode cryptic messages. アノマリーを探してみたり、不思議なメッセージを受け取ったり、探索をしてください。 Let's talk a bit about 霧 the や blind spot. その他のものに追いかけるのでうまく逃げて We くだ haven't さい。 shared too much yet. ま And だあま frankly, り言っ we てない don't です。 want to spoil the mystery. ネタバレもあまりしたくあ But りま here's せ what I ん。 can tell you. しかし、一 The 言言って blind おきたいで spot す。 is a stretch of ブライン land ドスポットは swallowed whole by a thick 濃 and くて不自 natural 然な fog. 霧に包まれ It's た a 広 place 大な where 土地。 logic doesn't quite はい work. 理論、ロジックが全く機能しない場所であります。 Landmarks disappear. ランドマークが消えたり、 People don't 道 go が in. 変わったりし And ま the す。 ones who do 人は don't 意 come 外で back す out. し、もう一度 If 入 you ったら want も to う出てくることは survive, でき you ません。 have to explore. もし生 You'll き残りたいなら solve puzzles 探索をしないといけ and ません。 slowly piece together what this place どんどん手 is. がかりを頼りに、こ But こへ you 一 are 体 not 何なの alone か。 here. The blind spot is a home to anomalies. そして、 Strange ブラインド and スポット自体はアノマリー unexplained の phenomena. 拠点になり You ます。 have to document them using 説明できない photography, 現象をいろいろ observe them, and piece together こ how ちら they の behave. 機器で But the data is チェックして fragile. If you run 謎 out を解い of ていきます。 charge, collected data is gone. バッテリーがなくなったら Some anomalies 収集したデータがなくなるので Others must be awakened. 注意してく Some ださい。 adapt and some are alive. 適応する者もいれば生きている者もいます。 Failing to learn そ this して呪われたりも is します。 fatal. The blind spot きちんと is 学んでいかない massive, と and navigating すぐ conflict に is 命を取られますよ。 This is where your bike comes in. 徒歩では危険なので、ここで自転車がうまく使え Where ま you're す。 being haunted. It's the はい easiest way こう to か give けら it れている power. ときに You 素早 have く to 逃 keep げられます。 cycling to keep your device charged. Your そし bike て is also equipped with a 動くことによって strange デバイスも充電されてい specifically き an ます。 analog FM radio. こちらアナログの FM ラジオもついています。You have to ダイヤル manually を手動で operate 操作する必要があり the ます dials to tune into specific frequencies while balancing the bike. 特定の周波数に合わせないといけません。 In the static is vital to unlocking new path through the fog. 霧の中の新しい道を見つけ出すためにはきちんとシグナルも We're working 探さない hard とい on けません。 polishing the experience, and we'll け have どゲーム much 体 more 験を to 磨いてい share ます。 about the game 2026 later 年 in 後半には the ゲームについて In the meantime, 他の詳細を伝えることもできるでしょう。 you can see the game on Steam right now. 今のところ It really ぜひ supports 皆 the さんウィッ team シュリ and スト helps us get the game to you. してください。ウィッシュリ Thank スト you に so 入れて much く for ださい。 watching.
keep pedaling, 見てくれてありがとうございます。and enjoy the rest of the show. はい。自転車に乗って残りのショーをお楽しみください。Avoid anomalies and low battery これトライ notifications ドで異常回避、バッテリー残量をきちんと保ちましょうね。今すぐ Steam でウィッシュリスト、入れてくださいね。さあ次はシェルフヒーロー。アクションフィギュアで遊べるゲームです。巨大な家庭のアリーナでおもちゃのウェーブに立ち向かいます。どうぞ。シェルフヒーローズ、まもなく PC に新ページができます。そしてデモも後半出ますよ。ディープディッシュダンジョンの新しいトレーラーです。もう手作りのダンジョンを探検できます。どうぞ。Oh, thank you, Anna. Anna, there's a snake! What the Anna, did you die again? Yeah. All right. What's this? Treasure chest. Don't forget to eat. Keep your bellies full. I'm doing magic. You can pick up the planks. Oh, it's locked. I'm all on my own. I'm safe. I'm gonna die up here. Let's go. Let's go. Let's go. Oh, I lowered the water over here. Oh. Oh, he woke up. Oh. He woke up. There's a snake. Oh, the snake. Okay, I'm fighting it. Remember me? Anna! Oh! I died! Oh, God. Watch out. Watch out. I've got an iron key. What? What is this? Oh my God, there's so many bats. There's so many They did bats! come back. They did come back. Nope, I'm not. What's wrong? Nope. What's wrong, Anna? Nope. Oh, there it is. Oh, he's really No, big. fuck that. Fuck that. I'm out. Ah, Charles! What? Oh my God. Deep Dish Dungeon is ディー coming プ to ディッシュ PC ダンジョン in は fall PC 2026. 2026年秋に登場します。さあ、ローバーズテールのトレーラーです。犬が出発後ずっといた後探検ができる knowing they aren't going to live forever. When a dog reaches the end of their natural life, their consciousness can be transferred into one of our Leica rovers, where it will live on forever among the stars as a brave space explorer. As the newest member of our research team, your loyal canine companion will be entrusted with exploring new undiscovered worlds, getting to know the local wildlife, keeping up to date with the latest tech and upgrades, supporting their fellow explorers. And hey, who knows what else they might discover. So what are you waiting for? Sign up to the Leica program today. Has your dog got what it takes to change the world? Become man's best intergalactic friend in みんな Rover's からの Tale, 友 which 人 is になりましょう launching と。 later this ロー year. バーステール今年後 Now, 半に shy 発 quick 売されます。 question. Did you pick ちょっと質問 Bay です。 or Bay? ベイを選びました。それともベイを選びました。 Liberty to answer that, Dad, lest I summon the pitchforks of the internet. However, インターネットの the 炎上をここに developers 召 at 喚しま Deck しょう。 Nine Games are しかし reopening で that きない highly わ。 tricky question ライ with Life is Strange ライフストレンジ Reunion, リ a ユ brand ニオ new ンの entry in 難 the しい質問があ series りま that す。 will continue the tear-jerking saga of Max Caulfield マッ and クス・カーフィール Chloe ド Price. 黒養女の悲しいお話が続きま But す。 to tide you over 3 in the 月 meantime, 26 here's 日 a に出ま first す。 look at a scene which sees Max and Chloe マックス reunited とクロエ in the がやっ past. と再会するシーンをここで見てみましょう。ネタバレ注意です。 I have this power to help people.
But rewinding time has bought me only 3 days before everything burns. The Maybon party is starting soon. So, what's next? Change into black robes? Black shirts, going by the old photo. We've got to get to the Abraxas house. And look for smoke. This is it. It could all start tonight. Think you can get me another eyes wide shut mask so we can sleuth together? You're on. Stay out of trouble. Between all the drinking and making out, someone must have taken their mask off. Not their usual logo. This rooster snake has been doused in nightmare fuel. Password? Rooster snake. I think you mean psilocybin, which would have been correct. Too bad. Okay, I've got the password. Just need to use it now. Password? Psilocybin. I need to blend in and find that mask for Chloe. Okay, you're too drunk to have something over your face right now. This isn't theft, it's a safety issue. She's in the trees. Hunting for a secret room in a spooky house? Chloe's gonna love this. I've been to plenty of bonfires. And a handful of pagan parties, thank you, Portland. But a secret society pagan bonfire, that's a new one for me. This Vermont air, so fucking peaceful. Here. Jesus! Sorry. I think you should check out the basement. The door password is psilocybin. So, split up? Meet at the bonfire when we know more? I just want you to know, I'm so excited to make these memories with you. Decide your own story when Life is Strange Reunion comes to PC, PlayStation and Xbox on 3月 March 26日に 26th. PC、プレステ、Xbox 登場です。さあ次は SNS でバズりました。中世の街のゲート、門番となるゲームです。Here's a brand new gameplay trailer for Gate Guard ゲートガード Simulator. シミュレーターの新しいゲームプレイトレーラーです。ガチョウに気をつけて。God's a pig in rusted mail, too dumb to stand, too drunk to fail. If hell showed up, the fool would grin and let the devil stroll on in. The gate protects our faith. The gate will keep us safe, provided the gate isn't guarded by a moron. The peasant pulls a rusted cart, the cheese he's carrying smells like rot. He promptly cries to nuns apart and made it from the shavings. Now see the priest attempt to pass with pox upon his underparts. It preaches that we're bound for hell, but spends his evenings bashing the bishop with Wardy Nell. Help! The gate protects our faith. The gate will keep us safe, provided the gate isn't guarded by a moron.
Gate Guard Simulator is ゲートガー all ド about シミュレ using ータ your ーは deduction skills to protect the people. Unless the gate is protected by a moron. 推理をしながら、誰を入れるかどうか決めるゲームです。ゲートガードシミュレーターは今年後半に PC に来ます。今すぐシミでウィッシュリストに登録できますよ。From gate defense to さあ、 wave ゲートの防 defense, 衛 here's a から closer look at Killing Floor 3's ウェ chilling ーブを Season 飛べる 3ゲーム update. です。キリングフロア3シーズン3のアップデートです。Shut up and die. Filthy mutant. That's right, Killing Floor 3's Operation Deep Freeze is out now. So you can jump in and battle for the future of humanity after the show. We're approaching the end of the show now, but there are still a few amazing games to share with you も all. うすぐ終わりですが、まだまだ紹介、 Here's another ゲームを trailer 紹 to 介 get できます。 excited about. Capcom さあ、 have カ sent プコンか over ら a closer look at gameplay from Monster Hunter モ Story ンスターハンターストーリー 3. 3の詳細を送ってくれました。どうぞ。Hey, Future Game Shows, this is Joe Bustos from the Monster Hunter community team at Capcom USA. カプコン We're all USA so の excited コ for ミュ the ニティ launch チー of ム Monster で Hunter す。 Stories 3 Twisted Reflection coming in just a few short hours. 数時間後にこちらのゲーム登場します。現在すべてのプラットフォームでデモをプレイできます。で、セーブデータそのまま引き継ぐことも可能です。内戦悪化を防ぐために頑張っていきましょう。一緒に王子や王女をカスタマイズできます。And don't worry, you can change your look at any time. いつでも見た目変えることができますよ。 exploring the hustle and bustle of Azuria Castle. アズリア城の喧騒をチェックしてみます。 Your ranger partners and the various townsfolk. さまざまなレンジャーパートナーや町民に会うことが可能です。スカイスケールラトロスの背に乗ることも乗って飛ぶことも可能です。素晴らしい思い出深い旅になります。野生のモンスターとレンジャーたちと一緒に戦います。単性の戦闘システムとなっております。さまざまな派手な、技を使ってみてください。Just like other Monster Hunter games, 他のモン collecting スターハンターゲー materials ムと同じよう lets you に craft even 素 stronger 材を集め weapons て and 強力な武器をクラフトすることができます。 And there's habitat restoration, a new feature where you nurture endangered species, 絶 repopulate 滅危惧 locales, 種な and どを patch 育てたり monsters with special traits. で There's tons to do, 新 and たな even 種を育て crazy るこ tough とはこ monsters こで to は可能 fight, です。 so be sure to give it a try. ぜひ試してみてください。 Your story begins in Monster Hunter Stories 3 Twisted Reflection, available March 13th. 3月13日に登場です。ぜひチェックしてみてください。 Gear up and bond with your favorite monsters in Monster Hunter Stories 3 Twisted 好 Reflection. きなモンスターと共にモンスターハンターストーリーズ3で遊びましょう。さあ、モンスターハンターのクリスマスパート1夜です Now, よ。 we are getting a brand new look at Ritual Tides, さあ、リチュアル spine-curdling タ horror イ game ド set の on 新しいトレーラー Remote です。 Island. 人さず離れた島を舞台にしたゲームです。どうぞ。
Nice trip to the countryside there. さあ、田舎への素敵な旅ですね。子供の頃思い出しますね。ビジュアルタイトルはもうすぐ来ますよ。ウィッシュリストにぜひ登録してね。ジャストコーズの開発者による新しいものです。サムソン。喧嘩屋となり、借金を一発ずつ返していきます。やめて。どうぞ。As far back as I could remember, I worked for other people. They called it opportunity. I called it debt. The city never stopped moving, and neither did what I owed. I never picked the smart job. I picked the one that brought me another day. In Tindleston, nobody waited their turn. If you gave them space, they took your teeth. Sometimes you didn't need skill. You just needed something solid. You hear that? Yeah. That's the sound a face makes when it meets regret. Pain built up. Adrenaline took over. I didn't fight to win. I fought to finish. Cars had weight. Every hit mattered. The more work I did, the louder the city got. Miss a payment, and they reminded you. They weren't negotiators. They were punctuation. When the day ran out, so did your luck. Sleep didn't fix a thing. It just reset the clock. It was all connected. Time, debt, violence, and speed. People talk about freedom like it's a feeling. They have no idea. I'm getting some serious GTA 4 vibes from that one. GTA 4的な雰囲気感じますね。サムさんは4月8日 PC に登場です。I can see only one world premiere あ left と on the schedule, Deborah. ワールドプレミア情報はあと一つですね。私やっていいですか？どうぞ。さあ、こちらは素晴らしいアクションゲーム。もう犯罪者の世界。でもアンダーワールドってもうね、そういう犯罪は私のやん。どうぞ。When all this began, no one imagined how it would end. No one finds their way back after erasing their own footprints. And sometimes, a lie can protect something worth believing in. The ninth dragon is a voxel brawler ナイ where ス you ドラゴ topple ン the は kingpins ボ of クセル Power ブロー City. ラー It's coming soon to 空 PC 論 and 上 your ベー wishlist スにしており very ます shortly, I'm sure. まもなく PC でウィッシュリスト追加可能ですよ trailers. あれも動画ないですねトレーラーないんだけど point of doing one of these shows. こういうショーの意味っていうのは well, it's been real. も Oh, うしょう Shai, がない come back. あ Come 戻って back. きておいでおいで Come on, listen. 大丈夫大丈夫 I may have もしかしたら some いいニュースあるかも news. よ Could be one more thing. もう一個なんかあるかもしれないよ本当に Swear to God. Swear to me! Okay. Go on. Do you さ think? あどうぞ Here's our final world premiere. 最後の It worked. ワールドプレミア Okay, です here's a brand new entry into a cult survival ハント horror サバイバル series. ホラーシリーズへの Enjoy. 新しい IP どうぞやったね What are we willing to do to save our children? The bodies of 4 of the previously reported missing people have been found. A child is dreaming in REM phase. With open wings, a moth is ablaze.
bet you didn't see that one coming. いやいや、まさか来ると思ってなかったでしょう。 Remothered, Redman's Legacy is the third entry in Stormine Games' psychological horror franchise. It's coming to PC and consoles later this year. Of course, you already know what to do. 何すればいいか分かってるよね。はい、ウィッシュリストにすぐ入れてください。じゃないと赤い修道書に追っかけられるよ。それと私が来るかな。Well, but いや、怖い怖い。 on a serious note, this does mean we've reached the end of the show. I'd like to thank you, first and foremost, for being an amazing 素晴らしい co-host. 放送として感謝申し上げたいです。いや、本当にありがとう。同じです。 We'd also like あ to りがと thank う。 the viewers, you 視聴 viewers 者 for の皆さん tuning も in, 本当 and にあ the りが team とうござ behind い the ました。 scenes, and of course our sponsors, そしてスポンサー HyperX. ハイパー Remember エク to ス enter that ありがとうござい competition. ました。 That's right, because you've got to be in it to win it. You do. Also, make sure to check out our dedicated Steam page to ス follow ティー up ペ on ー any ジがあり games ま that す caught の your で、 eye. 気になるゲーム Don't の go ウィ anywhere ッシュリストであったりとか、 because そこをぜひチェックして FGS みてくださ Live い。 from GDC Festival of Gaming is coming up right after this show, like literally in a few seconds. CDC の So ライブもどうやら do この後あ keep るそう watching. です。 It's our sister show featuring the best and brightest games from the GDC show floor, including an GDC exciting から生放送になります。 focus entertainment, a big update for fans of Deep Rock Galactic ディ Survivor, ープロ and ガラクティッ over クサバイバー 20や amazing 20以上の new トレーラーがありますよ。 Miss it. But that ぜひ means チェッ we クしてく actually ださ have い to get out of here, so let's say our goodbye, shall we? では Thank you 皆 for さん、あ watching. りがとうございました。 I'm Sam Matheson. 私、社員、マザーソンと This has デボ been ラワイルドでした。 Future フ Game ュ Show Spring ーチャー Showcase ゲームショースプリングショーケースでした。ありがとうございました。またね、バイバイ。はい、ライブフロム GDC に移動します。しばらくお待ちください。No matter how many times it repeats, I'll be here, waiting. Until you see the truth. That was the world premiere for Slash Zero, a roguelike action platformer that will have you roguelike flipping, action. dashing, and fighting through time when it comes で to 時 PC and の中を PS5 かけら soon. れるようなアクションでした。今すぐウィッシュリストに登録してね。 Up next, though, we've got the さあ reveal 次 of は a new class for a critically acclaimed bullet hell game that さ has あ us 弾 all 幕ゲー in bullet heaven. Here's the new の edition for Deep Rock 弾 Galactic 幕ゲー Survivor. ブレッドヘルと僕ら言いますが、今度ブレッドヘブンです。チェックしてみてください。どうぞ。 Hello, miners. Management has evaluated your mining performance and found it lacking. So, to meet quotas, R&D is sending reinforcements. Introducing the Demolisher. The Demolisher, he doesn't just change the Oxy's landscape, he demolishes it. ERG has always demanded excellence in mining from you. Now we demand velocity. This is gonna change everything! So get on with it and get to work. Unless you don't have what it takes for this heavy duty. Rock and stone forever! That was a look at the new バーサー class 系ブレッ coming ドヘ soon ブン to という動 Deep きがあ Rock ります。 Galactic さあ今、ディープロック Survivor. ガラクティックサバイバーです。 Xbox Series PC、 S and X, Xbox S、 iOS and Android. iOS、 Now, Android How でも would プレイで you きますよ like。another world premiere? Well, I さあ、 got ワー one, ルド but プレミア it has 新 to しい be 情 a 報をま game た見 set たい in です。 San Francisco, very いや、サンフラン specifically シスコをベースにしたゲームがいいんだけど。 1976, and it has to contain a magical object そ which し can て、魔 manipulate 法のオブジェクトがあ reality. るっていう You're not gonna believe this. 1700年代のゲームだよね。どうぞ。Today, the city is filled with crime, cults, biker gangs, and a glitch that's growing worse by the day. Get out of the car! Oh my god! Jorge, Wanda, we got carjacked! That crazy biker guy, he's taking Russell hostage. This suitcase, it belongs to the biker. Let's see what's inside. What is this thing? Where am I? He watched the developers who created this world and the tool they used to fix its mistakes, the oscillator. Wanda and Jorge are not gonna believe this. Oh my god, oh my god, oh my god. Jorge, where are you? Trying to learn their weaknesses. I can bring Russell back myself with this thing. Come on,
boys, let's go kill that bastard! This city gets weirder and weirder by the moment. Somebody's been trying to slip a power up to the biker. Tell us who and where it is. 1976年が舞台でしたね。 world of Yerba Buena. さあ、ヤーバブエナのユニークな世界へようこそ。 And San Francisco itself. 友達としてサンフランシスコ自体を救う Xbox Series X and S and PS5. And don't forget that さあ、 every game featured コンソー today ルで発 and 売 the です。チェッ games クして from くだ our さい。4 main 月 showcase 26 will be 日 found on the Future Game Show Steam page. さあ、フューチャーゲームショーの新ページで確認できますので、ぜひ見てください。さあ、familiar sounding voice. Hi, I'm Valerie 聞き Rose した Woolman. 声 You から might の know me best as Edith Finch in What Remains of Edith Finch. あ、イーデス・フィンチ、 My next project, What Remains of Project Edith Songbird, is out Finch in just か a ら couple の of weeks on March 声優です。 26th, and I can't wait for you to check it out. Here is an exclusive peek at the launch trailer, and if you're intrigued, you can wishlist it on Steam right して now. ます。ウィッシュリストできますよ。どうぞ。This is what I'm most afraid of. So, my friend Don has this log cabin about 2.5 hours south down in West Virginia. I've heard a lot of stories of musicians retreating away for a bit, and these guys come out of it having written the best music of their lives. I just thought maybe you'd like to take the time away to get an album out. A new classic Neon Songbird album. You can show everyone that you've still got it. What do you say? You know what? Yeah. Yeah, let's do it. If you are brave enough to go down into the woods, you don't have to 森 wait の long. 中に入 Project る Songbird is coming 勇 to 気があるんだ Steam, ったら PS5, 待つ and 必要はありま Xbox せんよ。 Series X and S on March 26th. 3月26日に来ますからね。ぜひチェックしてみてください。 And Batman by night. 次はアノマリープレゼント。 That is exactly the double life you'll be leading in Anomaly さあ、 Prison. 二重の生活をゲ Winning hearts and minds by ームの day 中で楽 and しんでくだ kicking さい。 butts and faces by night. And you can play it when it 昼 comes は out. 真面目に、そして夜はボコボコにしてみましょう。さあ、チェックしてみてください。どうぞ。 Mr. President, we're behind schedule. Alright, we need to reach people and kindly talk about our campaign, share our vision, and listen to their problems. But we need to be patient, polite, and understanding. Is that clear? 大統領として人にリーチしないといけませんが、夜は大統領という意味を隠してフルボッコにするゲームです。 8 p.m. It's dancing time. Time to pay a friendly visit. Oh no! Hurry up, Mr. President. You can get your hands on Anomaly Prison when it launches for Steam on August 3rd. Steam に8月3日に発売です。 Absolutely. Now, Nath, is there さあ、就 anything 任前 better 日 on 準備 this してて earth ね than。getting all the boys together for a train-based survival adventure? Absolutely. 電車をベース、汽車をベースにしたサバイバルゲームだったら楽しめるよ Well, ね it's。funny you should say that. Here's the new trailer for Everrail. エバーレールのトレーラーだよ、どうぞ。 Supplies are almost gone. We need to find some or this train becomes a coffin. Release the glider at once! Core stabilizer's failing. Batteries won't hold the reaction much longer. We got 3 minutes to roll the charge or the engine blows. I'm not waiting. Relax, Cap. We'll be back before the coffee gets cold. Jackpot, we got rations. Bots! Contacts! You alive down there? 1 is green. 2 is good. 3, clear. 4 is solid. Time's up. We're leaving. Move it! Go. Get the rations loaded. Run, 4. Come on. Go. The cold.
That was Everrail. Chugging Ever- it over Everrail to でした。 Epic Games Store and Steam later Epic this Games year. Store Steam でも And 来 there's ま a すよ。 free demo now if you want to give it a go. 今、デモ版がプレイできますよ。 No. フリーでもいいですね。うん。ワールドプレミア、新情報ですよ。どうぞ。The void. I have seen its truth. Decay. Desolation. Dread. And yet, some choose to stand against it. Tainted, but unbroken. They call them Void Hunters. That was Void Hunters, Void a Hunter free-to-play hero collection that's available to wishlist right now on Steam. 今すぐ Next シミで up, プ though, レイ is で a きますよ。 wartime management sim in which you run a candy store that's forced to make キャンディー、お菓 weapons. 子のお店を Victory 運営 might す not る経営 taste する so ゲームです。 sweet in this game that has echoes of Spec Ops: The Line and This Spec War of Ops: The Mine. Can I get a trailer? などを思い浮かさせるようなゲー We ムです。 produce どう death ぞ。 from the place we used to make candy. In a total war, mobilization orders mean one thing. Every breath become a breath. Craftsmanship and quality become the only measures, replacing what's left of our conscience. Our humanity is trapped between approval stamps and constant demands. We are the ones keeping the engines of their destruction running. In joint operations, there are nothing but logistic plans, probabilities, and results. And that great power, the very engine of the nuclear race, what will it turn the once ordinary people who will help bring this destruction to life into? そうです。お菓子は関係ありませんでし That た。 was Firearms Factory coming to early Firearms access in Factory fall でした this year. If you like the look of it, give it a wishlist now on 見た目 Steam. が気に入ったらぜひウィッシュリストに入れてください。 It's actually a strategy game double bill because next we have a game that offers tactical さあ turn-based 次はタク bloodbath. ティカルなターンベースなゲームです。 Please enjoy the immaculate vibes of Ex Sanguis. X サングイスをぜひチェックしてみてください。臭い。どう Go ぞ。 forth, memories of my blood. Work together, and you will be strong. Fight against the stillness of Stasia. Let the Sanguis fill you with power. Remember life. Ex Sanguis is coming soon to Ex Steam and Sanguis consoles. Steam You can コンソールに wishlist it right now to make sure you are できます。ウィッシュリストできますよ。 beauty ASAP. Now we've all すぐに had 入れて one ね。 too many and woken up in a vast underground world where さあ、 death 地 no 下世 longer 界に生まれ exists. た It's a weekly occurrence. ゲームでございます。 But thankfully, someone's finally made a game about that experience. Like in Stardew Valley with Diablo, Extra- this is Emberville. And エン this バービ is ル、 a スタデ special ィバリュー message 混ぜ from 込ん the でいる team よう behind なゲー it. ムです。さあ、開発からのメッセージもあります。いや、 Hey, Alex. いや、ダグ、アレックス、いや。 Is wizard number 2 here, please? Yeah, come. 次どうぞ。 Good luck. Yeah, break a leg. 頑張ってね。こう祈るよ。 Holy crap, dude! How nuts is this Emberville trailer thing? エンバービルのトレーラーやばいよね。いや、確かにいい反応とは思ってたけど。でもあんな反応もらえるとは思ってもいなかったよね。 I think this could be the role that defines my career. いやいや、俺の将来を決めるような役になるよ、これ。 I just got a feeling. いやいや、本当そう感じるんだよ。 Changes from here. いや、ここから全てが変わると思うよ。 Doug, you're Geralt. でもそうなったら、ゲラルドなの君。うん。 Oh, a booze calling. 君ゲラルドじゃん。うん。いや、でも俺のここから先なんだよ。 What do you mean? どういうこと何や It's crazy. Like I'm walking down the street and I swear people are looking at me and thinking, oh, you're that guy from
街歩いたら本当人が振り向いてさ、あいつ有名なピクセルゲーの人じゃないって言われるんだよね。わ、すごい。いや、本当に、いや、でもこれ参加できてよかったよ、本当に。仮装、顔隠した方がいいかな。いや、本当に、ここから全てが変わるんだぜ。At this point, they had recorded approximately 4 lines each. 今のところそれぞれ4つのセリフしか、録音してました。チキン。まるでもうお話が終わったように祝っていますが、まだ先が長いんですよ。まだリリースすらしてないんですよ。まあでも彼らは、ね、間違っているわけではないですね。I just wanted to say from all of us. こちら有名な、ツイッチ配信者ですね。What Ko is saying in his very serious voice is that this game exists because of you. このゲームは皆さんのおかげで存在してますというメッセージでした。みんながちっちゃなこのピクセルアートの世界を信じてくれたから、ここまで来ているのです。開発者、アーティスト、そして声優さん、皆さんの心が入っているんです。本当に皆さんのおかげです。ありがとうございます。配信者でもあり、開発者でもあるようですね。このゲームの。本当に皆様、本当にありがとうございます。皆さんのおかげです。よろしくお願いします。声優さんがどうやらゲラルドの声優さんと同じらしいですね。さあ、今年夏、Steamで来ます。今、ウィッシュリストをすべきだよね。そうです。さあ、去年の GDC でも発表されたやつ。FPS ナラティブゲーム。パラノーマル、探偵になるゲームです。主人公は、そこまで怖くないゲームですよ。ぜひチェックしてみてください。Alan Rebels was born with some special アランは特別な、アビリティを持って生まれました。で、島は彼をルアーするんですね。そして新しい始まり、新しい人生が始まります。そしてそこに住んでいた人々の最後の瞬間がこの島では、描かれています。プレイヤー自身がこの恐怖というものを完成させるコマの一つなんです。ゲームをぜひ楽しんでほしいです。我々は作るのを楽しみましたから、チェックしてみてください。The Occultist is coming to PC, Epic Games Store, PS5, and Xbox Series X and S later this year. If you like the look of it, you can wishlist it right now. You know when they say about train games, they're like buses. You wait for one and then two come on at once. Well-running service. Well, our second train-related game of the show is the amazing-looking Engine Fall, a crafting shooter set on a post-apocalyptic mega train. ポストアポカリプスの巨大なメガトレインのゲームです。そして一等席まで、戦ってください。さあ、トレーラーです。どうぞ。彼女は武器も何もない。燃料もない。しかし、ここに人はいっぱい。奴らは銃を、俺たちはスレッジハンマーを持っている。ここにちょっと自己紹介して飛び降りた PVP があるということですね。列車を探索し始めて新しいものをクラフトしてリソースも集めている。そして今セカンドクラス2等席まで来ました。そして戦争です。
壁を壊して、そして燃料はなかったけど爆弾をいっぱい持っていました。爆弾はドアのようなものですね。フュールコア、燃料コアはなかったけども、他の素材ありましたという燃料コアを塞がってるんですね。No more distractions. We need to get to the front of the train. さあ、列車の前の方に行かないといけない我々は。No more distractions. There's people taking 寄 on り the 道はもうダメだ。 conductors. We さあ、行く avoid ぞ the。fight. We try a different way. 入れなかったから違う方法で入ってみよう。 While they're fighting, my teammate grabs the fuel cores. 戦っている間にチームメイトが燃料コアを取ってくれた。We make a break for it. そして逃げる。燃料コアを取った後、自分たちの Fuel で cores す。 secured. GG. 燃料コアをゲットしました。GG。That was engine fall, and you'll be able to climb aboard later this year when it releases on Steam. 後半に Something スチー special ム up リリースされ next, ま a す。 unique top-down shooter さあ、ユ with a ニークな risk ト reward ップダウ mechanic. ンシュー Good ター。 luck trying to dodge this trailer because it's coming right now. さあ、頑張って避けてね。And that was Hyperwired. ハイパーワイヤードでした。 Fast-paced shooter with a unique twist. トップダウンなとてもスピード感のあるゲームです。 This year, the Steam, 今 Switch, 年 Steam、PS5, Switch、PS5、 PS4, PS4、and Xbox そ Series して X and Xbox シリーズ S. XS に出ます。 Panic. パニッ But ク it's みんな time 陥 for らない another で。 world premiere. さあ、次また新情報です。どうぞ。That was the world ズー premiere ノット of パニックとドーナ Donut ツをかけた、 Horror Anomaly 言 game 葉 with 遊 a びですね。 cooking sim twist. さあ、クッキングシミュレーターにちょっとしたひねりです。 But don't forget to keep an eye out for supernatural phenomena. Now, the さあ、ね、 last スタ few バ years have 見 been てもいいけども、 rightfully ちょっと dominated by some アノマリー気を Metroidvania つけてね。 classics. さあ、メト Whether ロ it's メ Silk Song or Blasphemous, シル it ク seems ソン to グ me であったりとか、グラスソング absolutely だとね、 love getting 思い出してください。 destroyed in 2D. 2D でね、 And ボッ up コボコに next され to るのが join 好きな those 人はぜ stable ひ、 ranks is Mariachi Legends, a チェックしてみてく brutal ださい。 pixel art combat-focused Metroidvania set in ピ Mexico. クセルアート Here's コ a ンバ brand ッ new トヘ gameplay ビー trailer. な、メトロイドバリアです。トレーラーです。どうぞ。
Mariachi Legends will be with us Mariachi sometime Legends. this year, and you can play 今 it 年の on どっか pretty 出ます much anything with a screen. Steam, で、スクリーンがあるものだったら何でもプレイできますよ。Steam、僕、PS5、スイッチ、1、2。Now, I don't know about you, but I'm in the mood for a montage. いや、今、モンタージュがちょっと欲しいな。 really go for a montage right モ now. ンタージュの気分なんだけど。 Great games. さあ、素晴らしいゲームを連続でお見せします。 But still our 変な stupid 顔も途 voices. 中で出てきま In すよ。 Romstead, you'll have to rebuild Rome Rome after a Stead. zombie apocalypse. Like a mix ゾン between ビアポカ Stardew リプス Valley, でボロボロになったロー Civilization, マを立て and 直 old すゲームで school す。 Zelda. You'll be crafting, クラフトだ fighting, った and り、戦った establishing り an ever-growing empire for your そして time. 巨大な、Romstead 帝 is 国を作 extending ってい its きます。 public demo until March 19th, and it ranked number 10 in the latest Steam Next Best Most ネクストフェ Played スで、 demos. So, you're プレイ invited 数 to が join 第10位 over でした。 100,000 players in trying it ahead of 10 its 万 full 人もの release プレイヤーが later 試してみま this したよ。今、デモ版プレイできる、19日までプレイできますのでチェックしてください。サバイバルシミュレーター、パーマフロストです。Play solo or team up with up to ソロでも to hunt, コープでもプレイで and きます build よ a。base to withstand the deadly 狩りを cold. したり、そして Permafrost is coming to PC 建 and 物建てたりもでき PS5 ます。 sometime in 2026. 犬もいます。 In distant shore 一緒にして Britannia, くださ you'll い。 be armed with a pair of gauntlets that allow you to manipulate metal objects. It's basically Portal, 鉄、 but with the powers of 金属 Magneto. などを操作でき Combining る the 特別なゴロボを forces with mad 持っ parkour た skills to ゲ carve ームに your なります。 It's coming to Steam with no パルク release だっ date たり yet, と but か add it to your wish list and download the free Steam demo パズルを right 解いたりと now か to で check き it ます out よ。 for yourself. で、ぜひ Steam の方、でもチェックでき And ますので、デモ finally, も出 we ていますの have でチェックしてみてください。 D6, a high-octane bullet hell D6 roguelike, where you use Roguelike physics-based dice rolls to 弾 grow 幕 your ローグ系 character. ですね。 As you win battles, you'll earn バトルに勝つ run-altering に relics つれ that can tailor レ your リックを得ら playstyle れ to ます whatever you like, from a dodge-reliant glass cannon はい to a で、それぞれ swarm プラス成 summoning 長していきますね。 horde ドッジベース、master. 回避ベースであったり Coming とか soon to PC. それぞれのプレイスタイルを、アップグレードで、変わっていくって感じですね。 Some いや、素晴 great らしいモンター games ジュ in でした there. ね。 Although if the dog dies in permafrost, I パン would フロス kick トね off. 犬がもし死んだ No, ら it ち was ょっと許 a せ great ないです time when ね。 Bilateral came along and バ showed ト the ルが出 world た the 時に card games カード weren't ゲームいっ just ぱい出 for ましたよ。 casinos and the elderly. Hell yeah, they make pretty good video カード games. ゲームは So how did you feel about a game カ in ジノ which と you're trapped by a 老人のためのものだ twisted けじゃないっていう corporate のが分かりましたね。 mascot and forced to play a minesweeper deck builder マイ just ン to ド stay スイ alive? ーパーデッキビルダーを命からがらプレイしないといけないゲームがありました。 Mr. Magpie's Harmless Card Game. ミスターマグパイのハームレスカードゲーム、ミスターマグパイの、痛みのないカードゲーム、直訳すると。That was Mr. Magpie's Harmless Mr. Card Game, which is Magpie coming Harmless soon Card to Gameでし Steam. た。もうすぐ Go 締め request できますよ。 access to the playtest now before Mr. Magpie comes for you. Now, I'd like to take a Mr. second Magpie to のその前に highlight プ a レイテスト参加し disturbing よう。 trend in video games. ビデオゲーム While の there 嫌 may な be トレン many ド、 games out there that let you fight dragons, ドラゴンと戦 scarcely え few る、 that let you ride on top ドラ of ゴン them. と戦えるゲームいっぱいあるけど、乗るゲームは本当少ない。なんてことなんだ。 From Shrek. シュレッ Thank クの God then for の、 Sagas of Lumin, a ロ single バみたい player なね、キャラクターいないよ RPG ね。 that promises to rectify this appalling situation. When's こ it のよう come な out? 状 Play the 況を、 trailer. このような When's 状 it 況 come に out? 対するゲームがあります。 Trailer. いつプレイできんのいつプレイできんの Feel your dragon's heart, Dreyer. Strike from the clouds, then bring the steel to the earth in one breath. Rise, Dreyer! Ignite! Be the fire itself and carve Lumin's saga!
Switch between ground combat and full-on dragon flight when 陸 Sagas 上 of だったり Bloom と comes か to Steam 空で戦ったりとかすぐ this に summer. 切り替えられますよ。 Now you can try the さあ free 夏に demo. シミュレプレ Our イできま next す。 game asks the age-old question: What if an MMO was as close to real life as possible? MMO が現 Seed 実に is ど a れだけ first of its 近けれ kind ば近いほど 24/7なったらどうなるのか life っていうゲー and ム。 society simulator in which the world 社会の and シミュレ its ーター。 inhabitants never pause. そしてそこにいる生きている人々は絶対に止まらない、そういうゲームです。Seed is a game unlike any other, and you can sign up now to この be よ a うなゲームなかなかない playtester. です。そしてプレイテスト Don't 今 you すぐ just 登録で hate きま it す。 when the new king of Imperia, along with the Sacred Kingdom, starts a war against non-humans? Oh, it is the absolute worst. But there is a chosen one who will unite beasts and men. Who? You. 戦争起こったら嫌だよね。ヒーローがいます。誰？あなたです。Barbarian Saga: The Beastmaster is coming Barbarian in Saga: fall this year to Beastmaster PC は and 秋に all 来ま major す今年。 If you truly are the chosen one, then 君 you'll が get 選 it ば on your wish list. 君が選ばれし者だったらウィッシュリストに Now, 登 Nathan, 録す if る you よ were to ね。 escape the forest, what mode of transport would you choose? さあもし森から逃げるんだったら何使う？いややっぱ列車だよね。 Studios agree because their next game is called Forest Escape: フォレス Last トエ Train. スケ In ー this プ co-op ラ horror スト for トレイ 1 ン to 4 players, you'll repair 一人から4人までプレイ your できます。 solve puzzles and パズル解いたりもで outrun きます。 stuff of nightmares. そして悪夢のようなものから逃げ出します。トレーラーです。どうぞ。
was Forest Escape Last Train coming soon こ to れ the 先生 Epic ラスト Games トレイン Store でした and Steam with a エピックゲームストア Steam に行きます for the future. コンソールはもしかしたら予定されていますよさあ今ちょうどいいラインに乗りましたね All we have time for today from さあ FGS 今日は live from FGS ライブ GDC 以上 here になり in ま San す Francisco. I've been Amy. I've been Nathan. 私エイミーそしてネイさんでしたおやすみなさい The そして OLT! The what? We forgot about the OLT. あ OLT 忘れ The one last thing. あ最後のやつ law that you legally have to end with one last thing. We could have gone to 法 actual 律で jail 定 for められてるや this. つややばい捕まるよ Okay, well here it is, your one last thing, and Sa- it's an announcement 最後 for のやつ the です early access release date of アーリーア Deep ク Rock セス Galactic あ Rogue Core. ディープロックギャラクティックローグコアの experience with a brand new rogue-like で twist. も話 Rogue Core is a spin-off that offers an entirely ロ new ーグコ challenge ア to は players. If you want 新 to しい see スピンオフ more で of す any of the games in this show or the Future Game Show, head to the Future Game Show フュ Steam ーチャー page. ゲームショーの新ページでですね本日のゲーム紹介ありますのであとウィッシュリストに絶対入れてくださいね Also, if you just want to read about all the games you've seen today, you can head over to gamesradar.com. ゲームズレード .com で記事も読めます英語で Anyway, how are す we getting back to the UK? イギリスどうやって帰るのいや歩いていくんだよ Don't be lazy. Hopefully get back in 怠けんな time for Christmas. じゃあねみんな以上、フューチャーゲームショースプリングショーケース、通訳配信でした。通訳は私、J-mon でした。皆様、本日も良き一日をお過ごしください。ありがとうございました。